Sumud, Srbija. Zemljo zelena, oj, zelena zemljo moje duše, zar ne bejah dete što se igra uz bunara ivice? Još se igram, ovaj prostor mi je dvorište, gde vitlam kamenice. Mahmud Darviš je pamtio, dakle, bunar, a prvu prognaničku žeđ utulio je u Rmejšu. Prvo libansko selo kog se sećam bilo je Rmejš. Nakon toga smo živjeli u Džezinu do zime, dok sneg nije pao. Sećam se da sam u Džezinu video prvi put u životu ogroman vodopad. Potom smo se preselili u An Najmah, blizu Damura. Sećam se Damura veoma dobro, more, plantaže banana. Bilo mi je 6 godina, ali mi je pamćenje od čelika. Rmejš je selo u južnom Libanu, čiji su stanovnici masovno emigrirali u Argentinu i Brazil pred kraj otomanske vladavine. Za vreme osmanske okupacije selo je stradalo više puta zajedno sa verskim objektima, a stanovnici su, kao inoverni u odnosu na vladajuće, uzimani u vojsku, pa su se nalazili i na frontovima u Bugarskoj. U selu je nastanjeno oko 1500 Palestinaca, od kojih se jedan deo vratio u Palestinu da bi opet bio proteran. Ti Palestinci su od 1951. nastavili put okoline Bejruta. Džezin je grad u južnom Libanu 40 kilometara južno od prestoničkog Bejruta i to je planinski okružen borovom šumom grad, danas turistički centar, poznat po festivalima upriličenim povodom verskih praznika posvećenih Devi Mariji. An Najmah je libansko seoce kraj Damura. An Najmah ili An Najmah često je ime sela u Arapa, te ne treba mešati palestinsko selo An Najma, okupirano 14. maja 1948. u operaciji Jiftah pod vođstvom Jitana Alona, šampiona etničkog čišćenja, od sirijskog istoimenog sela u pograničju sa Jordanom i ovim libanskim selom u koje se sklonio naš pesnik. Damur je grad u Libanu, 24 km južno od Bejruta. Poznat je kao turističko odredište zbog peščane plaže i crkvenih građevina. Postradao je u libanskom građanskom ratu 20. januara 1976. Vidim od polja šta hoću, dobro vidim. Potoke žita, vetar češlja. Sklapam oči i pred mojim očima su još sve one scene. Čekali smo da se rat okonča kako bismo se vratili u svoja sela. Darviš nastavlja. Ali deda i otac su znali da je stvar svršena. Vidim od polja šta hoću. Dobro vidim, potoke žita, vetar češlja.